Big pussy gyal. Fuck you. No, man. This is a vegetarian shop. You hear what they say? They say a vegetarian shop. Sorry. Yuh nuh bring no money fi mi. Lisa, yuh alright, yuh alright, yuh alright, yuh alright. Yuh nuh bring no money. Yuh hear mi, baby? A weh yuh come from? Up here. I try that man, I 2000 and spend shell. So take that money, yeah? Yeah. Take it. Nah, mi Coke one. Bumbo. Give mi the Coke, cold and cold Coke, look Coke. Mi want that money, yeah. Nah, Lisa, man, no money, I don't want money, man. See that, see that. Look pon it. A money it mean, 20 dollars. Oh, get the money from my papa, man. Mi can't even one money. Mi can't even one money. Remember, I have one Coke, one. One Coke, man, no. One Coke. Yuh love mi? You? Yeah. Hey, you want to say about that? Mi love yuh, yes? Yuh love about that? Okay. Yeah, maroon. But just a check if yuh love mi still. Yeah, true. Give mi a kiss for that. Give mi a kiss for that, huh, baby? I can drop your fuck. Come on, baby. You don't have a mess. Mwah. I love you. I love you, Melissa. Melissa what? Higgins. Who fi last name that? Yuh hear? Yuh fear yuh name? Mi don't name Higgins, mi seh. How yuh name then? What your last name? My last name? Yeah. Orlando Fit Romaine. Romaine a mi last name then. Fi yuh name that, not fi mi. Yeah, I mean, this way, see one? No, no. That's not nice. No, mi did have some back left, mi left over here. When was yuh preach? Mi a go a town Monday a come, but mi nuh know bus safe bout Monday. And mi a sell two likkle bottle, 'cause mi did hungry. And mi nuh drink no tea from morning. And mi nuh see nobody mi coulda ask dem fi assist mi a likkle change, mek up mi buy something. So mi sell it two likkle bottle and a likkle something. So that can't, yuh nuh get, look how much bottle yuh have, how much that can sell? And mi nuh go check, mi nuh go sell the bottle and see if anybody draw down pon mi. Fi wi give mi a likkle change, 'cause yuh know people always know mi pon social. Mi like yuh hairstyle though. Mi can, how much fi that hairstyle? How much Karen do mi hair for? Karen, a five. She seh 2,000 she tek from the man dem. And the woman about 3,500. Okay. Mi tell her seh from 5,000 go up, but nuh try, nuh tell the people dem bout no 9,000. Okay. But if yuh tell dem that, dem nah go want come. Just tell dem the exactly price of from 5,000 and 6,000. Okay, so what, yeah, do we have to make appointment? Yeah, yuh can come now, right now. Him know, him come, him know up a Bel-Air Churchill. A Bel-Air Churchill? Yeah, man, him come there already. That bro come there. But come, mi nuh have the money to pay. Should we trust? No, when yuh have the money, yuh can. Okay. Yeah, yeah, man. So she nuh credit? Eh? She nuh credit? Credit? Yeah. Trust, she don't trust. No, yuh nuh just trust so easy, no. Okay. Because yuh know seh food haffi eat. Okay. So yuh have to have the money. It's just like yuh go on a wholesale. So give me a word of prayer. Pray for me now. Alright. Mi a go sing one song first. Mi want a song, more prayer. Prayer, alright. Most righteous God, eternal Father, Heavenly Father, we thank you, Lord, for your blessing. What a friend we have in Jesus, Lord. What a privilege to carry. We thank you, Lord, for life and the health and the strength. Bless Mr. Brown and Miss and the driver and the rest of the family. Cover each and every one. Give her the health and the strength to carry us through. Bless going out and coming in. Jesus' precious name I pray. Amen. Yes, ma'am. So mi haffi give donation for the prayer now. Just to buy some eat and or something. Mi can cook, yuh know. You can? So can I cook? Cook fi mi wife, yeah, man. So you can cook for me? Yes, ma'am. So a good man yuh deh. A good man Karen find, yuh know. But good Christian man. You know seh mi want a man? Yeah. Yeah. So come here, come talk to secret man. Come here. Then suppose mi mek yuh tek yuh from Karen. How that a go? Talk to her first and. But if it nuh Karen mi want, a yuh. No, yuh haffi, yeah, ask, tell her seh yuh like mi and stuff. No, no, mi can't do that. If yuh want mi, I can get yuh. Can I get you? Yeah. Yeah, so, weh yuh go cook with? Weh yuh cook some food with today? Weh yuh can cook for mi? A really today. Like, one next time, stew chicken. Mi can cook. Mi like jerk pork. Jerk pork? No, mi can't do di jerk pork. Okay. Yes, man. Sometimes mi should give yuh di money fi buy fi it. Aye, Sean, yuh something else, yuh know. Yes, man. Anyway, Sean, yuh hairstyle. Yes, man. Right, it take life. Yes. Mi a tell yuh, let mi mek di people see yuh hairstyle. People, look at Sean hairstyle, what Karen do. It only cost $2,000. Look at this hairstyle. That's the money. Sorry. So it's braid, Sean. Sean, your hairstyle is braid? Or what? What is the name of this hairstyle? Rasta braid. Rasta braid. Yeah. This is what Sean wearing, gentle people. Yeah. Karen has doing Rasta braid on Sean here. Just tell dem seh dat she just do dat, dat di people dem can prove fi seh Karen can do hair good. Yuh hear, people? Yes, she do dat pon her husband, just fi advertise, fi show di people dem seh, people, Karen can do di hair good. What yuh gonna do fi do what? Advertise? No, like, advertisement, like, tell dem, tell di people dem, yes, yes. So mi mean, yeah, man. So guys, come on down, come on down. This is it. What's the name of the salon? What's the name of the salon? Hair salon. Mi nuh know, yuh know. She nuh give no name. Yuh just know seh Karen is there doing hair. Yeah, man. Come on down, guys. Come on down. Guys, come on down. Yes, man. This is the Rasta. Yeah. Yeah, man. So people, mi show dem. People, mi nuh have no money and mi a sell two likkle bottle fi get something eat, 'cause mi nuh eat from morning, so, and mi a not a guilty person, yuh know seh mi thief. Yuh understand mi a seh? But people will, one and two people always look out fi mi, and dem give mi something fi eat all di while. Some a dem. Yeah, so, 'cause dem seh dem know mi pon social media. But Sean, I always used to say, yeah, it's a sin to feed a lazy person. Right. You have a job where you can, so why you leave the job? And now selling bottle. That's not nice. Mi nuh waan talk no pon no live, because mi nuh waan go call nobody. No, you don't have to call name. Don't call anybody name. Sure. Yuh can imagine. I like a Christmas jumper though. Oh, yeah, thanks. Yeah. All right. So yuh can, all right, thanks. Yuh can work this Saturday, right? All right, nobody go in there. Left it, left it, left it. Nobody go in there. Leave it, leave it this way, yeah? Dat mi a tell yuh seh. Left it, left it this way. Yeah. So how much money out a bottle there? 'Cause mi coulda can buy dem bottle there from yuh. I use bottle about 300 bottle dem, a 300 dem buy bottles. This a three him buy bottle from. How much? $300. How much yuh want? How much him buy a bottle for? A $50. Yeah, yeah, $50, Sean. Bottle nuh gone so dear. A dat mi a seh. Jesus. Sean, but if you sell those bottle, yeah, you're not gonna, that can't buy nothing for you. This is me, I'm not changing my purse. This is how should I give him? Yeah, him a seh a sin fi feed a lazy man, but yuh nuh seh yuh nuh lazy. Mi nuh lazy. So mi nuh know why yuh not at work today, Sean. Why mi Sean? Mi, Sean? No, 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 kill me. Sean, why yuh not at work today? Mi tell yuh wah gwaan already. Yuh know, yuh lazy, yuh know, with all that. On the social media. So when yuh going to work, Sean? No, mi a go a town Monday. Mi a go preach a bus ministry. Sean, mi nah, eh, but when yuh going to work? Sean, mi nah give $1,000. After mi come back, mi nah go a town. No, mi go up a Brownstone, dem seh dem a tek work, right? Dem a tek work up a Brownstone. So, you don't deserve more than this. Thanks. Dem seh, thanks, yeah. Dem seh mi need application letter and resume. Mi nuh know if yuh can help mi with one. What kind of work yuh a do? Plumbing work? Yuh want some plumbing work? Yuh can manage di plumbing work, Sean? Mi can do di joining pipe. Joining pipe dem, but di, yeah. But di toilet, di toilet, yeah, So Sean, yeah. Suppose yuh get a plumber to work alongside and finish, learn di trade. Would you work beside him? Yes, mi will do dat, yeah. And learn di trade. Yeah, learn di trade. Once more about di trade.